Warahmatullahi wabarakatuh. Nia tanu sa maya sa kapebpintu sa kinabangag a manga wata nia sa Qur'an. Tanuri nu a manga wata ka dikena ya nin maana i nakagraduate kanu na ngintu nakapasad kanu mangagi. Ka sakali pan pakagraduate i taw na amaingka ya nin banggala i unung nin na nan pan ba ka nakagraduate. Sakali pagkadtalu a pebpintu na amaingka natampulan sekanin lu kanu kubur nin. Sakali pagkatawan i makapas na enten i nakasurga na entu ba i nakapas. Enten i nakanaraka na pila ginawa na da ka den makapas. Ngin den a kasuerte na lukes i pinalangag nin su wata nin kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Ka amaingka ya embitialan i mu'jizat su mamakagepet na nia den idsa nin i kitab a Qur'an sa dinaleman nu Allah sa mamakagepet. A namba a makagep na kalunsanan su kapangimbenal u taw sa Qur'an na kadtalu nu Allah. Ikadua, na amaingka ilen tanu na langun a gukitan a Qur'an na ipebpulu nu Allah. Pagan-paganay si Jibril alaihi salam, sekanin i datu na langun a malaika, endaw ba entu ba sabap, kagina si Jibril i nakapananggit kanu Qur'an sa kinatulun lun sia sa dunya. Su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam binaluy nu Allah sa pinakamapia a mama. Kagina sekanin i pagan-paganay tinemalima kanu Qur'an. Binaluy nu Allahu Ta'ala sia kanu 12 a ulan-ulan, a pinakamapia ulan-ulan na su Ramadan. Enduken? Kagina su Ramadan na san ba nakatulun salkanin su Qur'an. Linabit u Allah sa Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat. Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. Ulan-ulan u Ramadan i kinatulun kanu Qur'an, labi sa ulan saguna, mauma su Ramadan, pangenin tanu sa Allah, masampay tanu pamun, kagina masela benal a bonus, amaingka masampay tanu, kagina su Ramadan na namba i anniversary nu Qur'an tanu. Gero, amaingka ilen tanu i manga kamal tabia, manga sapu tabia, ya mabagel i kagastu nian sa anniversary na dalpa kuminu anniversary na Qur'an. Ikapat, binaluy nu Allahu Ta'ala i aden pinakamapia a magabi kanu langun u magabi na Lailatul Qadr. Endaw ba entu ba sabap? Sabap sa lu nakatulun salkanin su Qur'an. Qur'an na batia ka ka Makkiyah Madaniyah. Nu ba, dikena Makkah, lu sa Madinah nakatulun, dua timan bu a dalpa. Binaluy nu Allah i Makkah enggu Madinah sa pinakamapia a dalpa. Enduken? Kagina nan bu ba i dalpa a natulun a Qur'an. Ngin maana nin? Kena mawatan a manggula amaingka su dalpa, ka ya nian den pagitungen na kabatia sa Qur'an, kalangag sa Qur'an, kena mawatan a manggula, malilintad su dalpa. Ikadua, amaingka su Qur'an, kasuguan a Qur'an i dikena den kanu pamusungan, amaingka inipulu su magabi a Lailatul Qadr sabap bu kanu Qur'an, enduka pan di ipebpulu nu Allah amaingka su Qur'an ka lu tanu inibetad sa kanu pamusungan tanu. Ilay nu i Qur'an a, ka ngin i kaped a mu'jizat a Qur'an. Pila timan a sura san sa Qur'an i mismu a su Nabi tanu a Muhammad i natumpung nin. Mismu su Nabi. Langun a sura na lu bun tanan nakatulun salkanin, ugaid a sekanin mismu i tinawag u Allah. Pila timan a sura, apia su sura na inibedtu den salkanin. Ikaisa, Suratu Muhammad. Ngala nin den i Muhammad. Na ngala ba nia Muhammad a mapia benal. Mapia ged i pembedtu sa wata. Ugaid na sabay ka ba namba sa katarbiya. Ngin i sabap nin, amaingka gasela si Muhammad a da matarbiya, marakel saguna i penggunga sa Muhammad inunta taneg kun. Mabinasa su ngala a mapia, ha? Ikadua, a sura sa Qur'an na Suratul Muzammil. Namba Muzammilah? Su Nabi tanu bun a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil. Ngin i ikatelu a sura a si Muhammad mismo i natumpung nin? Suratul Mudaththir. Namba Mudaththir? Si Muhammad, ya ayyuhal mudaththir. Telu timan a sura si Muhammad mismo i natumpung nin, sallallahu alaihi wasallam. Na ya sia makaidsa, ilay ka i telu timan a sura, ka aden sa manga sura kaped na kena den si Muhammad. Suratu Hud, Suratu Maryam, Suratu Nisa, ilay nu ba. Telu timan a sura na si Muhammad tanan i natumpung nin. Suratu Muhammad, Suratul Muzammil, Suratul Mudaththir. Pila ka ayat i Suratu Muhammad? Ilay nu sa Qur'an ka 38 ka ayat. 38, gamit ka sa calculator. Ngin i ikadua? Suratul Muzammil. Pila ka ayat i Suratul Muzammil? 20 ka ayat. Suratul Mudaththir, si Muhammad bun i natumpung nin. Pila ka ayat? 56 ka ayat. Suratu Muhammad a 38, Suratul Muzammil a 20, Suratul Mudaththir na 56. Pagtatampung ka i telu timan a ayat, 38, nanggu 20, nanggu 56, ngin i kadakel a ayat nin i telu timan a Muhammad sallallahu alaihi wasallam i natumpung nin? Ya nin kadakel 114 ka ayat. Ngin i maana nin? Ngin i nakatutu na 114? Makamana-mana initutu nu Allahu Ta'ala sa namba i su Qur'an a ebpun sa Allah a lu pakatumpa ki Muhammad. Su Qur'an a lu ebpun sa Allah, lu pakatumpa kani Muzammil. Su Qur'an a lu ebpun sa Allah, lu pakatumpa ki Mudaththir, ya nin bu kadakel na 114 ka sura bu. Na ngin i kaped a makagaip? Mipapalawas na ulama sa kadakel a ayat, ka aden san tig nin 6,000 i kadakel a ayat a Qur'an. Aden san tig nin 6,200. Aden menem midtalu sa tig nin 6,200. Ya ikapat na aden midtalu sa tig nin 6,200, sa ngin a inudsar a nian antu ka 6,200 ka ayat su Qur'an. Amengka ilen tanu na ya nalabit sa hadis a 99 i ngala nu Allahu Ta'ala. 99. Aden menem manga taw ya nilan pangagian na amengin i ika-100. Mapakay bun a pangagian i ika-100, asal na kalengagen ka den i ika-1 taman sa 99. Ka ya mapasang a taw bangagi lu sa 100 bagebun, inunta da nin pon makalengag i 99, ngin i pegkumplituan ka sa da pegkumplituan sa leka. 99 i ngala nu Allahu Ta'ala. Na ngin i kauget a umul u Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa dunya? Na ka-63 lagun bu i umul nin na wafat den sekanin, sa menem ba pidtindegan nu manga ulama i kadakel a ayat a Qur'an. Su 99 a ngala nu Allah, i-times nengka tig ilan sa 63, a namba su umul u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ngin a tig ilan? 6,237. Ngin a katutu lu na entu ba 6,237? Ya nin nakatutu lu na su Qur'an a lu ebpun kanu Allah, a lu nakatumpa kani Muhammad, ya nin kadakel na 6,237 ka ayat bu. Na nan ped i nan kanu manga mu'jizat a Qur'an. Ngin i pinakamababa sa langun a sura sa Qur'an? Di tanu mbitiala i Sura Al-Baqarah ka malendu gaid. Ugaid na ya tanu mbitiala den i pinakamababa ka masimpit i uras. Ya pinakamababa a sura sa Qur'an na Suratul Kautsar. Ka telu ka ayat ba. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar, madakel pon i di lun pakalengag. Matag ka telu ka ayat a madakel pon i di pakalengag. Problema. Ya nin pan pakalengag i malendu, apia mababa di nin pakalengag. Na ilay nu kumbaka, nia ba na makapangimbenal ka sa Qur'an a kena kadtalu na manusia, kadtalu nu Allahu Ta'ala. Ilay nu a. Inna a'tainakal kautsar. Ra menem, ar. Fasalli li rabbika wanhar. Uman maka-ayat a ra. Inna shani'aka huwal abtar. Ra menem. Telu a ayat na ra i kulimpusan na ayat nin. Ikapila i ra sia sa alipan? Upama ka ilen ta sia sa alipan na ikapila su ra. Alif, ba, ta, tha, gim, ha, kha, dal, za, ra. Ika-10. Ika-10 su ra. Ngin i inisugu nu Allah sa namba, fasalli li rabbika wanhar? Inisugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su kagkurban. Kanu menem i kapagkurban, ika-10 menem sa kanu Zulhajji. Makagay pan. Ya inisugu na ika-10 sa Zulhajji kapagkurban, ya bun kulimpusan na ra a ika-10 menem sa alipan. Na ngin i kaped a makagaip? Pero pun gira surah. Batia kay iganat sa paganayan taman a kulimpusan ka 10 ka menem. Inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. 10 kanu ulan na Zulhajji kasumbali sa kurban, ya nin bun kulimpusan na ra a ika-10 bu menem sia kanu huruf a kabagalip, ya menem karakel a kalima, 10 ka kalima menem. Ngin pan i kaped? Pila timan a surah i Qur'an? 114 ka surah. Pila timan i surah samba sa Qur'an a ra i kulimpusan na ayat nin, a su ra na ika-10 sia sa alipan, ya bun kadakel a ra i kulimpusan nin sia sa surah nu Qur'an, 10 timan bun a surah. Suratul Maidah, Suratul Hajj, Suratul Luqman, Suratul Shura, Suratul Qamar, taman sa Suratul Qadr, Suratul Mumtahanah. Ngin i nganin san sa Mumtahanah? Ya ayyuhalladzina amanu, la tatawallaw qauman ghadiballah, qad ya'isu fil akhirati kama ya'isal kuffaru min ashabil qubur. Ra menem, 10 timan a surah san sa Qur'an i ra tanan i kulimpusan nin. Ngin i maana nin? Malitia ka sa Qur'an, di magaga i nan kumumbal ta manusia, kagina kadtalu ba i namba nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Kawthar na marakel benal ka upama sa amaika mapasad a nakasulat ku na ya bi 400 ren i mamakagay pun bu. Ugaid sia sa lekitanu na problema ka madelag i taw a papalangag sa Qur'an sia ku manga wata. Enduken? Madelag bun mambu i manga taw a sumuport sa kalangag sa Qur'an. U dikena masla i tawfik u Allah kanu taw, malegen nengka butawanan ka i tamuk nengka, asal ka makapangagi bu su taw sa Qur'an, ugaid tanuri nu ka-support sa pidtalu a kapapayapat kanu Qur'an, insya Allah, namba a manga taw na di mamiskin sa dunya, ya masla kapagkauma nian sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ya langun ta ba nia matay. Tanuri nu, tenganin sia masuk ku na di pagiug pebpatay, indua nu. Amenu ba masama. Kagina kandua na ba manga wata ba nia a bamelangag sa Qur'an, mabisa. Enduken ka mabisa? Amaika nakalangag sa Qur'an, endaw i kandua nin timbang a ya pendua na su Qur'an nu Allahu Ta'ala. Ha? Ngin pan i kapia na kambatia sa Qur'an? Su manga taw a minatia sa Qur'an, da nian den madtulan i kinandua nian kanu Allah. Kayu den ba sian midtalinesek sa kinabatia sa Qur'an, magabisa mapembatia sa Qur'an. Da nian den madtulan su kinandua nian kanu Allah. Enggan nu Allah i entu ba a manga taw sa ya pan mapia i ibagenggay lun ku minsan a kandua pan sian. Ilay na pian. Ngin pan i ikatelu a kapia na nia ba kinalangag a? Ya nu bu embirayan ku manga nabi, ya nu bu embirayan kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su nabi na gkauma na wahi, ugaid na sekanu di ku gkauma na wahi, ugaid na su initingguma a wahi lu kani Muhammad saguna, insya Allah na nakalangag u. Mapia ba na kapendarakel ba nia ba i Qur'an. Ugaid na nia ku mapangeni sa lekanu na amaika ya patu su Qur'an na da kanu endadawaya. Ka nia ba i sakit saguna a kapendakwa na kapendadawaya. Da kanu endadawaya. Ngin i sabap nin? Ya abunga a taw maka-graduate na makailing sekanin sa bibi. Katawan nu bun i bibi. Bibi na taman a tengu a ngali. Bungka ka manauta bun i unur i. Da kun dadawaya. Nduken? Di makeseg i kapendakwa nu amaingka sekanu a mismo a migkakataw i pendadawaya. Ikadua, upama ka maya ba kani Sheikha, mibun sa maliga. Aden bu maliga nia. Upama ka maya ba kani Sheikh, ka endetan ku sekanin, panilatilan ku sekanin, subhanallah. Ngintu makeseg su kapedsabut u manga taw sa agama, amaingka nabinasa ku su kapeg ku? Ikadua, upama ka mabinasa ku sekanin, ya makaidsa, upama ka di den makandakwa ka bininasa ku sekanin, ngintu sekanin a gagaga kanu da ku pan mabinasa, ngintu magaga ku anggula? Ikatelu, ngin i nakapayapat nengka ku marakel a taw, naisegen su inugut kanu Allah, kagina migalat ku sekanin, atawa ka naisegen i kadakel a pedsupak sa agama? Nduken? Ya nia gatindeg, nduken den munut kanu manga ulama ka sian-sian den pendadawaya. Amaingka ilay guna tidtu i nia kapendadawaya. Kagina amaingka ilayn ku, saki i mangagion, dikena ya tanu saguna kahanda i papedsabutan su marakel a taw sa agama, ugaid a ya kahanda saguna papedsabutan sa marakel a taw i saki i migkataw, da gkataw su tagapeda ku. Pero a benal i ilmu a nia. Na ya mapia a taw magilmu sa mana ilmu na drum a aden dalem nin. Katawan ka i ilmu na drum a aden dalem nin, pupuk ka ka di gaid makengel kagina aden dalem nin. Ugaid na ya matanug i kauni na drum a da dalem nin, ka pupuk ka ka ya pan matanug sa aden a dalem nin. Na di nu penggulay namba. Na manga kanu mamangagi, di nu anggula i mana kanu kukulan. Katawan ka i kukulan? Marakel a benal i minukit lun a niug, da na samel. Na ingat kaw ka makin kaw sa kukulan, ka marakel saguna i alim a kukulan. Na ya mapia migkataw, ya mapia migkataw tapir ka sa kaungangan. Panun i kaungangan? Talu ka bantang. San sa Qur'an, di ka ya bagapasa i ya nengka ipakilala sa taw i seka i migkataw. Ilay nu ba ka kinambitiala ku sa birthday, marakel a benal i kinamoment. Aden pun manga ustad a migkapakay bu man i ina pem-birthday a. Kangka ku migkababa. Buneg sa buneg. Na guna menem mambitiala i migkapamitu gay, aden bu menem ustad, subhanallah. Na ngintu ka ya makapaninindeg i galebekan a da katagan nin? Ilay nu ba i bagu penggir sia tampal i. Bamitu gay sian. Pendepan aku nian. Mekena i nia pitu gay ustad gay reunion. Subhanallah. Tig ku di tanu mbitialan sa Qur'an enggu hadis i kinalimud a manga untang a wanan. Umana bu ka pegkuinta kanu ka biag bu i minatay ka makaidsa. Ngin i madtalu nengka sa reunion a manga pagali nengka ginanatan nengka, mawatan pa i Qur'an a malipunget enggu hadis, ya malipunget a su taw a minatay, ka nduken kaw bun reunion ka minatay aku. Apia i kapakay ka sa haram, haram bun. Na ya tungguan, sekanu ba nia, alhamdulillah, ba'athana Allahu Ta'ala, manga pamilya na Amirila nia sabap kanu kinasuporta sa kanu kapagagama. Tanuran tanu, langun a taw sumuporta sa agama, da kapamiskinin sa dunya, ya masla na kauma sa gay a mauli, ya masla, tanuri ka, ka pidtalu ni Nabi ta Sheikh antu anan sa Qur'an, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun." Pebparihalan nami, tig u Allah, su Qur'an. Parihalan su Qur'an, abug u pembatia, enggu linamangag sa Qur'an na parihalan nu Allahu Ta'ala. Ilay nu ba i kapia na kadtalu nu Allahu Ta'ala, na ba satiman bu a. Inna nahnu, saben-sabenal sekami. Ya nengka ya nin pidtalu sekami? Ngintu aden kaped nin pedtiakap sa Qur'an? Dala. Ugaid a inipaimama nu Allah sa hay seka manusia, da ka pebpulu. Ka seka i pebpulu a malu ba i apia saki a pupus i kabagel, da ku makapulu. Ya tabia, na sekitanu manga mama ka aden a tabia puluan taw. Kaluma. Ka di masuta i jana ku tig ku na nani na tig ku lekitaw. Ka mamunga. Pira babay da mapakay ped puluan nian. U maidsa su babay, entain i kaluma? Mailek i taw, amaingka babay su bagidsa, ka di kaluma mung tamumpuk. Asal pakimamangku. Bali. Ilay nu menem i kina-arrange nu Allah sa sura. Sura na Qur'an. Ngin i paganay a sura? Suratul Fatiha. Ngin i uli sa langun a sura? Ika-114, Suratun Nas. Ngin i paganay a ayat sa Fatiha? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ngala nu Allah. Ngin i kulimpusan a ayat? Minal jinnati wan nas. Ngin i maana na nas? Manga taw. Ilay nu i kapia na arrange. Ya paganay a ayat sa Qur'an na bismillah, ngala nu Allah. Ya kulimpusan a ayat nas, manga taw. Ngin i maana nin tig u manga ulama, su Qur'an risalatun minallahi ilan nas. Su Qur'an na sulat a lu Allah, lu pakatumpal kanu madakel a taw. Na ilay nu ka mapia benal i kina-arrange nu Allahu Ta'ala sa Qur'an. Na katawan nu, nia bu ba Qur'an i makapagkapulu kanu taw. Ka umana bu ka ya makapagkapulu sa taw i bangsa, na di gkapulu si Muhammad. Kagina mamagidsan bun sia na bangsa na Quraysh langun. Ugaid na si Muhammad, inipulu nu Allah sa liu pan sa kanu kadatu nin, kagina ya nin indatu na su Qur'an. Sabap sa kinandatu ni Muhammad sa Qur'an, emban mimbaba si Muhammad, mangalimbaban, emban sekanin inipulu nu Allahu Ta'ala. Ilay nu i kapia nin sa timam. Batia nu sa Suratul Fussilat ika-33 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Da den linemawan i kapia nin a kadtalu sa kapangenggat sa lalan sa Allah. Ngin i kaped a kapangenggat sa lalan sa Allah? Kapedtawag sa bang. Katawag sa bang i pangenggat ba namba sa lalan sa Allahu Ta'ala. Ugaid, matag ka mapia, batia nu sa history, ka namba ba i da manggula nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makatawag sekanin sa bang. Ka ya bu patatawag sa bang si Bilal. Su Rasulullah da makatawag sa bang. Ilay nu ba? Ngintu sa da makatawag? Kagina aden anan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, di nin kalinian a mapamedtan nin su ginawa nin. Amaingka ilay intu i kamal saguna, pero bu gaid a project, nia i beneng ina. Pero bu gaid i ka-implement nia sa maitu a madakel na tagkaw. Kalinian gaid a mapamadtug i ginawa nin. Aden anan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di nin kalinian i mapamedtan nin i ginawa nin. Ikadua, da sekanin makatawag sa bang. Kagina aden san kadtalu a hayya 'alas salah. Sia ku kadsambayang taw. Umana bu ka su Nabi i nakatawag, tig u manga ulama, sa hayya 'alas salah, di mamamantag su manga taw, embaba su langit sa lupiten nin su manga taw a di pedsambayang. Ilay nu ba i kabisa nin. Na ilay nu ba i kabisa na kabagabang. Ilay nu menem si Umar bin Al-Khattab. Ilay nu menem si Bilal. Entain si Bilal? Ulipen. Habashi. Pupus i kaitem nin. Pinaiga sia sa pedar. Inawan sa bang ka kamaya Bilal. Ini i agama ni Muhammad. Embalingan ka kanu agama tanu. Ana tig nin di, ahad, ahad. Guna pamasan ni Abu Bakar, tig nin pamasan ku, guna nin kabayari, tig nin saguna, Bilal kena ka ulipen. Si Bilal, ya nakua galebekan na patatawag sa bang. Ilay nu, ulipen. Pupus i kaitem nin. Ka maputi aku pu menem. Ha? Na ilay nu i kapia nin na. Sia pan sa dunya inigaranti nu Nabi sa kaped sekanin kanu 10 ka taw a pebpulupen sa surga. Sia pan sa dunya. Ya galebek i Bilal na bagabang bu. Inunta ulipen. Padsagid ka kun ba sa manga datu taw saguna. Pag-claim i datu saguna sa tu pun a datu, ugaid apia kapatawag sa bang na di mataw. Ya pun temu i ulipen antu kuminsa ka untangaw a datu. Tabia makasapu, tabia saguna manga datu. Di gaid ditimbing-timbing a Quran. Ugaid ya intimbing na manuk. Bagilayan sa kulis. Pakadira sa ginawa. Na nia ba, na langun, nia ba, makagipet. Katawan nu si Umar menem. Nagabdas si Umar. Ka ya galebek i Umar ba nan, na mauget